Murat, yani istek iradeden gizlidir. Murat iradeyi bilir ama irade isteği bilmez. O halde külli iradesiyle olduran, öldüren, yaradan her ne yapar ise iradeye uygundur. Şaşmamak, şaşırmamak gerek. Vardığın yerde kim ben senden üstünüm der ise bil ki o mecliste ahmaklar vardır. Peygamber Efendimiz Ya Rabbi biz sana bir hakkın kulluk edemedik derken kimsin ki yoldan gelene üstünlük taslarsın? Bir bildiğin var ise otur oturduğun yerde. Ne demeye yoldan adam çevirir de bildiğini anlatıverirsin? Yoksa bildiğin seni tatmin etmez mi? Başkasının işini gücünü, işi gücü belleyenin inandığı da batıl olsa gerek ki başkalarına anlatır. Yılandan eğri omurgan var. Otur kendini düzelt eğri arar isen. Beyazıt'ı Bestami'ye bir karpuz kesip verdiler. Hazret dedi ki ben Peygamber Efendimizin karpuzu nasıl yediğini bilmediğim için bu karpuzu yiyemem. İşte peygamberlere uygun davranış hem manada hem surette budur. O halde sen kimsin ki bana vaaz edersin? Sen yolunu yürümüş, bitirmiş misin de bana yolum tarif edersin? Senin şu yoldaki taştan ne farkın var? Bilmez misin ki o ister ise cansızları dahi konuşturur. Cümle varlık onu anar. Sana bu alemde bir ihtiyaç mı var sanırsın? Nedir kendini atfettiğin bu öne? Ne demeye böbürlenirsin? Her attığın adım birilerinin kıyameti iken sen hangi sözünle hakkı konuşursun? Bir kandil bulmuş isen az haneni aydınlatsın. Yahut yola tut, yolunu aydınlatsın. Neden başkasının yolu ile uğraşırsın? Ne der şair? Ey Senayi, gel bu alemde kalenderler gibi yaşamaya bak. O temizlikten dem vuran kuru davacının gözlerine toprak saç. Marifet hakikatte. Hakikatsiz dava, kuru dava. Dilden dile eskimiş, pörsümüş bir dava. Az evvel deyiverdiğimiz gibi o ister ise taşa da kendini zikrettirir. Adamın birisi bir Hint kılıcı getirdi arkadaşına ve dedi ki bu elimdeki kılıç Hint kılıcıdır. Vurduğu her şeyi ikiye yarar. Arkadaşı her şey mi dedi? Her şeyi ikiye yarar dedi. İyi bakalım. Ver bir gerçekliği verelim dedi. Ve kılıcı aldığı gibi var gücüyle oradaki taşa vurdu. Ama iki parçaya ayrılan taş değil, Hint kılıcı oldu. Hani dedi efendi, bu Hint kılıcı her şeyi ikiye ayırır idi. Adam baktı, diyecek bir şey yok. Kılıç marifetlidir ama bu taş daha marifetli çıktı. Bu ihtiyar da ne anlatıverir dersiniz?
Öyle işte bu işler. Ne deriz? Bilen söylemez, söyleyen bilmez. Haydi bakalım canlar. İşi olan işine, zikri olan zikrine.